Priordi'r Santes Fair yw un o sefydliadau hynna'r fenni yn dyddio nôl i'r oes Normanedd, ond y tegiad diweddar iawn sy'n dynnu ymwelwyr ar hyn o bryd. Tu ôl I fi, mae yna ffenest ffantastig, llawn lliwiau sydd yn portreadu brenhinoedd Moses, Dafydd, sydd wedi deillio o Iesu, sydd yn gwrs yn gyndeidi'r arglwydd Iesu. Ond hefyd, am hwn anghyffredin mewn ffenest Iesu, mae'n dangos y seintiau Celtaidd. Ac ar y llawr ar waelod y ffenest, mae planhigion naturiol Cymru, planhigion meddyginiaethol, planhigion iachau. A mae'n llun newydd, mae'n newydd gael ei ddarorchuddio. A mae'n rhywbeth, fyddwn ni'n gweud wrth pawb I ddod I weld I weid y gwir, oherwydd ei harddwch. Ydy mae'r ffenest yn hyfryd, ond I fi a nifer hileth o ymwelwyr, nid gwydr sy'n gafel yn y dychymyg fan hyn, ond pren. Ie, pren. Mae'r cerflun yma yn unigryw o ran Pryden ac efallai o ran y byd. Be sy'n gwneud hon yn arbennig iawn yw'r ffaith mae un darn o bren sydd yma. Goeden dderwen ges I cwmpo cannoedd o fynyddoedd yn ôl, a'i chatw, a'i trwsio, a'i charfio, I droeddi'n un o brif trysorau, y prif trysor falle, yn yr eglwys Swan sy'n llawn trysorau. Ydy mae priordi'r Santes Fair yn un o'r llefydd hynny mewn gwirionedd ble mae yna drysor ym mhob cwr a chornel. Ni'n sefyll yn Westminster Abbey Cymru, os ych chi moyn. Eglwys a chysylltiadau theuluodd bonedd pwysig iawn, cyfoethol dros ben. Ac wrth gwrs, yn y dyddiau hynny, o'n nhw'n rhoi cyfoeth nhw yn yr eglwys. Enghraifft, just tu ôl I fi fan hyn, mae yna seti yn y corau fan hyn sydd wedi carfio I gofio am briotas Tywysog Arthur a Catrin o Aragon. Achos oedd teuluoedd y bonedd ardal yma a chysylltiadau agos gyda teulu'r Tuduriaid. A gyda'r iaith Gymraeg fel mae'n digwydd. Ni'n sefyll yn hapel y Hybertiad, teulu enwog cyfoethog brenhinoedd De Cymru am ganrifoedd, oherwydd oedd William ap Thomas wedi priodi Glarus Ddu, Seren y Fenni, fenyw hardd, falle, yn sicr yn fenyw gyfoethog iawn. Yn weddw, pan briotos William I, weddw I un o Fons Tretŵr, yn ferch I Sydefi Gam, oedd I gwrdd cynta a'i thed wedi marw ar y faes y ged yn Agincourt. Ac oedd William ap Thomas wedi ei phrioti ddi wedyn, ac o'n nhw yn eu cartre nhw a'i plant nhw wedyn. William Herbert oedd I meb hynna nhw, o'n nhw wedi noddi'r bairdd fel. Gyda'r Glyn, Lewis Gwyn Cothi, yn eu ples, wel yn eu plasti o gastell yn Rhaglan. Ond nid Gladys Ddu yw'r unig arwres o ran yr iaith a'n diwylliant ni yn ardal y Fenni. Canrifoedd yn ddiweddarach fe ddaeth boneddiges leol arall yn enwog am hyrwyddo'r iaith Gymraeg, ac mae hi yn cael ei dathlu yn yr amgueddfa leol. Arglwyddes Llanofer, Gwenynen Gwent, hi yw nodreg y Gymraeg a'r pethau trwy gydol y 14th bron y bod. Oedd ei rieni hi'n dod o Loegr o Swydd Nottingham. Fe brynson nhw ples Llanofer a fe am rhywle hyd y daith fe gwmpws arglwyddes Llanofer neu Augusta Waddington fel oedd hi prynu. Fe gwmpws I mewn cariad ar iaith Gymraeg, a diwylliant a thraddodiadau wirin yr ardal. A fe ddysgodd ei Gymraeg a hefyd noddi eisteddfodau. Felly, bobl, os ych chi'n dod i'r Fenni i'r Eisteddfod, a fyddwch chi'n dod i'r Fenni i'r Eisteddfod wrth cwrs, dewch i'r eglwys. Dewch hefyd i'r castell. Dewch I weld y Hebertiad a chymydnaeth o nod o'r iaith Gymraeg. Dewch i'r arddangosfa hon a gweld cymyd nath arglwyddes Llanofer, Gwenynen Gwent, dros yr iaith, y diwylliant, y traddodiadau ac dros ni fel cenedl.